بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو راح نكملوا ال partie الاول اللي بديناه نتاع les Basidiomycota. راح نشوفوا فيه cycle de reproduction، راح نشوفوا anatomie على champignon à pied chapeau، تاني رايحين نكملوا مع la fructification نتاع les champignons، ومن بعد نكملوها ب la classification نتاع ال phylum des Basidiomycota، bien sûr l'ancienne classification et la nouvelle classification. Le cycle de reproduction. Le cycle de reproduction تاع les Basidiomycota راح نبداها منا. بعد ما شفنا la formation تاع ال baside وهاز 4 basidiospores. La baside est la structure sexuelle caractéristique des Basidiomycota كما قلنا من قبل. Les basidiospores هادوك émergent à l'extérieur de la baside كما على بالنا، ويكونوا des spores sexuées exogènes، يكونوا لهم basidiospores. Donc deux، هنايا رانا نشوفو deux basides هازين des basidiospores différents de signes opposés، راهم différents sur le plan génétique. Morphologiquement تلقاهم presque كيف كيف، mais sur le plan génétique يختلفوا. هذا par exemple يمد des spores de signe moins، وهذا ال baside يمد des spores de signe plus. Donc هاد les spores va germer et donner un filament ولا un hyphe haploïde à un chromosome de type moins ولا de signe moins. وهذا ال spore va donner un hyphe mycélien haploïde aussi de type par exemple plus ولا de signe plus. Donc هاد les deux filaments راهم de signe opposé، هذا plus وهذا moins. كي تصرا la fusion des deux filaments، hein, les deux filaments ولا les deux hyphes haploïdes de type différent، ولا نقولوا لهم compatibles ولا de signe opposé، كيما تحبوا تقولوا لهم قولوا لهم، هادو كامل des synonymes pardon. بعد ما يصير لهم ال fusion تصرا la formation d'un hyphe dicaryotique ولا يقولوا لهم filament mycélien secondaire، hyphe dicaryotique، d'accord. و bien sûr هاد ال filament mycélien septé ramifié، d'accord. Dans chaque compartiment كاين dicaryon، deux noyaux، ورانا نماركيو بلي dans chaque compartiment هاد les deux noyaux de signe opposé aussi. Toujours نبقاو محافظين على dans chaque compartiment deux noyaux de signe opposé، par exemple وحده plus وحده moins، هنا كيما هنايا وحده bleu وحده روج. ما كانش dans un compartiment نلقاو deux noyaux identiques، non، d'accord. هذه هي اهم حاجه تاني. Bon، هاد ال mycélium dicaryotique، d'accord، croît et produit éventuellement un appareil fructifère appelé basidiocarpe. ها يبدا هنايا هذا jeune basidiocarpe، مازال ما كبرش، غير صغير، jeune basidiocarpe. Basidiocarpe هي basidiome ولا la fructification تاع les Basidiomycota. Donc presque هذا هو ال pied وهذا هو la formation تاع ال chapeau، d'accord. هذا jeune basidiocarpe. ومن بعد هنايا في هاد الحاله وين تشكل لنا شامبينيون كامل à pied et chapeau، la basidiocarpe est coiffée d'un chapeau qui possède des lamelles sur sa partie inférieure. Donc هنايا في la partie inférieure هنايا نلقاو des lamelles في هاد champignon، mais bien sûr هادي ماشي. عند كامل les champignons. غير الشامبينيون اللي ديناه comme un exemple هنايا فيه هاد les lamelles. Donc c'est une particularité عند certains champignons، ماشي كامل les champignons عندهم هاد les lamelles هادو في la partie inférieure تحت chapeau. Donc après formation نتاع هاد les basides, donc يصرا presque un mélange نتاع هاد les basides مع les autres filaments mycéliens, donc يشكلوا لنا un complexe presque نقولوا له mycélium tertiaire. Donc le mycélium tertiaire est une forme qui est un peu plus développée. كما قلنا l'hyménium هو عبارة على formation fertile, donc فيه les filaments fertiles، وماشي كامل les filaments fertiles رايحين يبرودويو في ال sommet نتاعهم la baside. Donc certains filaments fertiles produisent les basides و certains non. ها هادو par exemple هادو راهم خادمين في ال sommet تاعهم ال baside، وهادو par exemple non، مامش خادمين ال baside في ال sommet. Donc l'ensemble نتاع ال filaments fertiles, dans certains filaments fertiles produisent des basides، هذا كامل يشكلوا لنا un complexe ولا يقولوا له sporocarpe, d'accord? يقولوا له sporocarpe ولا ثاني يسموه mycélium tertiaire. Donc sporocarpe ولا ال mycélium tertiaire هو عبارة على enchevêtrement ولا un mélange نتاع les filaments mycéliens fertiles, mais dans certains filaments produisent des basides، ماشي كامل les filaments produisent des basides. Donc هذا هو ال mycélium tertiaire ولا كيما يقولوا له sporocarpe, formation mycélienne très complexe. وهادو هما les basidiospores. ومن بعد نرجعو لنفس الحالة الأولى تاعنا اللي هي هاد ال baside يليبيري لنا les basidiospores، ومن بعد صار germination et le cycle se reprend. هذه هي ال cycle biologique des Basidiomycota. Donc نجيو bien sûr كيما موالفين للتسمية نتاع هاد ال cycle de reproduction. Toujours موالفين كل ما نفوتو على cycle biologique ولا رايحين نعطوها اسم، donc لازم نديرو اسم لهاد ال cycle biologique. اول حاجه لازم نكتبو le cycle et كيما موالفين نكتبو le nombre de générations، نحوسو على les générations اللي كاينين في هاد ال cycle. Bon، انا نقول لكم بلي هاد ال cycle est digénétique. نجيو نشوفو وين راهم هاد les deux générations. اول حاجه هاد les hyphes mycéliens haploïdes à un chromosome هما la première génération, c'est la génération gamétophytique, d'accord? Donc هذه هي اول génération شفنا. نجو هنايا بعد la formation نتاع les hyphes secondaires, les filaments dicaryotiques à 1 plus 1 chromosome و donc بعد la fusion تاع هاد la génération gamétophytique، واش صرا؟ ال résultat نتاع ال fusion ولا تاع ال fécondation هي la formation نتاع les hyphes mycéliens secondaires. Donc نقدروا نقولوا باللي هذه هي la deuxième génération, d'accord? C'est génération sporophytique. هاي بدات راحه شكلت لنا ال baside, donc automatiquement راح تشكلنا les basidiospores, donc راح تشكلنا les spores، على بها نقولها génération sporophytique. Donc هذه هي ال deuxième génération تاعنا. هذه. Première génération gamétophytique, هذه deuxième génération sporophytique اللي هي عبارة على des filaments mycéliens secondaires dicaryotiques تفورمي لنا في ال sommet تاعها ال baside qui porte les spores, donc sporophytique, génération sporophytique. Donc le cycle est digénétique. D'accord, digénétique وعرفنا وينهم les deux générations. Donc نجيو لهذيك تاع haplodiplophasique, diplo-haplophasique, وينه اللي نقولوها وينه اللي صحيحه وعلاه. كي نجو نشوفو هنايا ال cycle نقسموها كيما رانا مقسمينها، نشوفو الجهه ال haploïde وال diploïde et tout. Donc عندنا هاد ال partie diploïde غير كي تصرا la caryogamie في la baside، وهذا la partie haploïde غير في la formation تاع les hyphes mycéliens primaires de signe opposé. هذا هو ال partie haploïde à un chromosome، وهذا partie diploïde. و la majorité و le reste نتاع هاد ال cycle هي phase dicaryotique à n plus un chromosome. شوفوا منا من la fusion من la fécondation من la péritogamie كامل حتى لل caryogamie راها phase dicaryotique n plus un chromosome. وهنايا toujours مع تصرا la caryogamie شويه ويصرا ال méiose، donc ما طولش بزاف تاني وتبقى محافظه على la phase dicaryotique كامل. Donc la majorité تاع le cycle هي phase dicaryotique. Donc لازم نقولوا à prédominance dicaryotique parce que la majorité تاع ال cycle est dicaryotique n plus un chromosome. D'accord. وفيما يخص diplo-haplophasique ولا haplo-diplophasique، راح نقولوا diplo-haplophasique هي الصحيحه ماشي haplo-diplophasique. علاه؟ Parce que هاد ال génération sporophytique هي qui prédomine dans le temps et dans l'espace, parce que قلنا نبداو بال génération اللي prédomine dans le temps et dans l'espace، نشوفو le nombre de chromosomes تاعها ومن بعد نبداو بها في la dénomination. Donc حنا نقولو diplo-haplophasique ماشي haplo-diplophasique parce que هاد génération sporophytique هي اللي prédomine. كيف نقولو هي اللي prédomine؟ هي في كامل les conditions تقدر تشكل لنا هاد la génération gamétophytique، شغل هي la base ب les basidiospores هادوك اللي راهي هزتهم، ب les spores هادوك sexuées اللي راهم عندها، تقدر ت renouveler لنا le cycle. شغل عندها المحور ولا عندها الاساس ولا عندها الماده الاوليه اللي راح ت renouveler هذاك ال cycle تاعنا. على بها رايحين ندو le nombre de chromosomes نتاعها diplo ومن بعد نقولوا haplophasique باش نعرفوا باللي كاينين في زوج، mais الافضليه لل diplo, diplo من بعد haplophasique à prédominance dicaryotique, le cycle de reproduction, le cycle de vie des Basidiomycota, bien sûr, est un cycle digénétique diplo-haplophasique à prédominance dicaryotique. هذه شرحناها وعاودناها وشرحنا تاني علاش سمينا كيما هكا بالتفصيل وحده وحده. Donc هنا راح يكون عندنا résumé على cycle biologique ولا cycle de reproduction chez les Basidiomycota. كما قلنا la germination de la basidiospore produit un mycélium uninucléé. Ce mycélium monocaryotique à un chromosome est dit mycélium primaire haploïde. La génération gamétophytique كما شرحنا من قبل، la fusion de deux mycéliums primaires provenant de deux types sexuels différents كما قلنا. قلنا باللي تصرا la fusion de deux mycéliums primaires de signes opposés, plus et moins. واش صرا بيناتهم؟ La fécondation de type péritogamie, هي نفسها la somatogamie, d'accord, conduit à la formation d'un mycélium dicaryotique, 1 plus 1 chromosome, يقولوا له mycélium secondaire كما شرحنا, puisque la caryogamie ne se fait pas immédiatement après la plasmogamie. كاين un laps de temps وهاد la phase dicaryotique, c'est la phase la plus longue de cycle de vie de champignon. كما شرحنا في الاسم تاع ال cycle قلنا à prédominance dicaryotique, d'accord. À un certain stade, le mycélium s'organise en sporocarpe كما شرحنا من قبل ولا يقولوا له mycélium tertiaire, dont certains filaments fertiles produisent les basides. Donc mycélium tertiaire ولا sporocarpe هو عبارة على mélange des filaments mycéliens. بعض من هاد les filaments mycéliens fertiles يدير la production نتاع les basides في ال sommet تاعها. هاد ال complexe تاع les filaments en ensemble, mélangés et enchevêtrés, راح يشكل لنا هاد ال mycélium tertiaire كيما شرحت من قبل. Donc كملنا من le cycle de reproduction نتاع les Basidiomycota, نروحو les caractéristiques de cycle de développement des Basidiomycota. وهادو اهم حاجه وشغل الحوايج اللي spécifiques وخاصين غير ب le phylum des Basidiomycota لازم تعرفوا عليهم ونشدوهم في راسنا. عندك la reproduction asexuée est rare et se fait par les conidies. هادي toujours في راسكم. Au contraire des Ascomycota ماشي la reproduction asexuée تاعهم ماشي rare. وتاني la reproduction sexuée est plus fréquente. هادي تاني très importante, au contraire تاني aux Ascomycota. بداو يبانو les caractères اللي خاصين غير ب le phylum des Basidiomycota, surtout في la reproduction. عندك في la reproduction sexuée كيما قلت régression de la sexualité. ما كانش vrai gamète mâle ولا vrai gamète femelle وتصرا لهم la fusion وما كانش شغل vraie fécondation, pas de différenciation d'organes sexuels. كنت شرحت من قبل وش هي la régression de la sexualité, شرحتها في les Ascomycota. Donc le type de fécondation هو péritogamie, تاني très importante عند les Basidiomycota. هنايا شغل رانا دايرين résumé على الحوايج اللي très importants, surtout في la reproduction تاع les Basidiomycota, d'accord. تاني حاجه اللي مهمه بزاف هي l'hétérothallisme tétrapolaire. دوك نشرحو واش معناتها tétrapolaire. L'essentiel, l'hétérothallisme معناتها انه كما شرحنا من قبل هادوك les deux filaments mycéliens primaires haploïdes هادوك يكونوا de signes opposés صرا بيناتهم la fusion ولا la péritogamie. Donc hétérothallisme, thalle différent ماشي identique ماشي homothallisme. Homothallisme كي يكونوا les deux filaments de même signe ولا les deux filaments identiques, mais في هذا ال cas de signes opposés كاترا بزاف عند les Basidiomycota, presque ماناش رايحين نلقاو les homothallismes بزاف. كيما هنا كاتب لك 90% des Basidiomycota sont hétérothalliques, 30% bipolaires et 60% tétrapolaires. D'accord. و la plasmogamie et la caryogamie sont très éloignées. كما شرحنا. و la phase dicaryotique est plus importante et c'est la phase la plus longue du cycle de vie. De champignons. D'accord. هذه تاني particularité عند les Basidiomycota برك اللي تكون في la reproduction تاعها ولا في le cycle de reproduction. Donc, reproduction asexuée rare, reproduction sexuée fréquente, se fait par connexion en boucle ولا l'anse d'anastomose très importante و تاني فيها régression de sexualité ou fécondation péritogamie, hétérothallisme tétrapolaire, phase dicaryotique très importante. هادو كامل des notions très importantes في ال cours تاع les Basidiomycota. دوك راح نشرحو واش هو l'hétérothallisme tétrapolaire. Il existe deux facteurs ولا deux gènes A et B localisés sur deux chromosomes différents. Chaque gène ayant deux allèles A1, A2, B1 et B2. Donc, on a deux chromosomes. Sur chaque chromosome, on a un gène. Donc, par exemple, le chromosome A minuscule, عنده gène A majuscule. و le chromosome B minuscule عنده gène B majuscule. D'accord. وهادو chromosomes différents. Donc, هاد les gènes قال لك chaque gène فيه deux allèles. Donc, gène A majuscule عنده allèle A1 و allèle A2. وتاني في ال chromosome B minuscule عندك ال gène B majuscule عنده deux allèles B1 et B2. D'accord. Donc مادام هاد les gènes ولا هاد les allèles sont séparés l'un des autres, la ségrégation des caractères اللي présentéهم هاد les allèles ولا هاد les gènes est indépendante. معناتها كي يروح ال A1 الجهة ماشي obligatoirement ال A2 راح يتبعو. نفس الشيء بالنسبة لل B، وإلا راح ال B2 par exemple في جهة ماشي obligatoirement ال B1 يتبعو. Donc كل واحد يتحرك بأريحية و indépendant على l'autre. Il existe donc quatre types de mycélium primaire. ولا جينا نديرو على هاد les quatre allèles. Donc عندنا يا ال A يروح ال A1 يروح مع ال B1 ولا ال A1 يروح مع ال B2 ولا ال A2 يروح مع ال B1 ولا ال A2 يروح مع ال B2. Donc عندنا 4 types de mycélium primaire. Seuls les mycéliums portant les allèles différents pour chaque gène sont compatibles. معناتها باش نقولوا mycélium de signe opposé ولا mycélium compatible لازم يكونوا هازين les allèles complètement différents pour chaque gène. Par exemple هنايا عندنا ال A1 وال B1، bien sûr ماشي compatible مع ال A1 وال B1، ماشي compatible مع ال A1 وال B2، وماشي compatible مع ال A2 وال B1. علاه؟ Parce que كيما هنايا هادو les deux sont identiques. هنايا عنده allèle كيف كيف و allèle différent. Non, هنا ثاني عنده allèle كيف كيف و allèle différent. Mais هنايا عندك ال A2 وال B2 مع ال A1 وال B1. Donc les deux allèles من les deux gènes sont différents. هازينهم هاد les deux filaments mycéliens. هاد les deux filaments mycéliens صح نقولوا لهم compatibles ولا de signe opposé. هنا تاني بالنسبة لل A2 وال B1، هنايا ال compatible معاه هي ال A1 وال B2. هنا بالنسبة لل A1 وال B2 ال compatible معاه هو ال A2 وال B1. هنا تاني بالنسبة لل A1 وال B1 compatible معاه هو ال A2 وال B2. D'accord. Donc هذه هي la notion نتاع hétérothallisme et tétrapolaire. عرفنا علاه tétrapolaire parce que كاين deux gènes sur deux chromosomes. Différents. في هذه الحالة راح يكون عندنا 4 types de mycélium primaire. كاين tétrapolaire à 60% وكاين ال bipolaire à 30%. عند l'hétérothallisme bipolaire عندنا un seul gène et deux allèles. Par exemple, deux allèles A majuscule 1 et B majuscule 1. Donc في الحالة تاع l'hétérothallisme bipolaire كاين deux types de mycélium primaire, l'A1 ou l'B1. Une notion très importante هي أنه le pourcentage de fécondation augmente في l'hétérothallisme exactement tétrapolaire, puisque la chance de rencontrer des mêmes allèles est plus faible. Tellement on a des allèles différents, on a toujours à 90% les filaments mycéliens qui sont de signes opposés. Donc, c'est très rare de fusion de deux filaments mycéliens de même signe. Donc, la multiplication des plusieurs espèces différentes, عندنا la diversité génétique entre les espèces. Donc, عندنا la fécondation كي تكون بين deux thalles mycéliens différents, عندنا la diversité génétique entre les espèces. D'accord, c'est très important. Donc, كيما قلنا le pourcentage de fécondation augmente عند l'hétérothallisme tétrapolaire. D'accord. Par contre, le taux de fécondation tombe à 25% contre 50% dans le cas de l'hétérothallisme bipolaire. Donc, le pourcentage de fécondation diminue عند l'hétérothallisme bipolaire par rapport à l'hétérothallisme tétrapolaire اللي le pourcentage de fécondation فيه augmente. علاه؟ Parce que هنايا عندنا déjà 4 types de mycélium primaire. D'accord. هنا باش يتلاقاو deux mycéliums primaires identiques. Identiques هما هادو، واحد وهذا زوج وهذا ثلاثة وهذا عندنا أربعة. Donc هاد les quatre cas يكون فيهم deux filaments mycéliens identiques تلاقاو. Donc 4 على 16 هي النسبة انه deux filaments primaires identiques يتلاقاو، mais le reste كامل اللي بقى من 16، عندك 12 على 16 هو عبارة على التقاء des deux filaments mycéliens primaires différents، ماشي شرط compatibles. هادو هما les plus هما les compatibles mais différents. ال A1 وال B1 مع ال A1 وال B2 راح يكونوا des filaments mycéliens différents mais هازين des allèles, un allèle identique et un allèle différent. Donc, sont des deux filaments mycéliens génétiquement différents. ماشي compatibles, oui, ماشي كيما A2 و B2 مع A1 و B1. ماشي compatibles, mais sont تاني génétiquement différents par rapport à A1 و B1 مع A1 و B1. D'accord, quand même, il y a un allèle différent entre les deux filaments mycéliens. Donc le reste كامل à part هاد les quatre عندك deux filaments différents. ما قلناش compatibles, deux filaments différents. Donc 4 على 16, il y a la chance de rencontrer les mêmes allèles. و le 12 sur 16. هي la chance de rencontrer des allèles différents. D'accord. Donc, عندنا la chance de rencontrer les mêmes allèles est plus faible par rapport à la chance de rencontrer des allèles différents. هذه باينة. على بها في هذا ال cas عندنا l'hétérothallisme tétrapolaire تكون فيها ال pourcentage de fécondation augmente. في l'hétérothallisme bipolaire وين ينقص العدد نتاع les allèles، ما يبقاش deux allèles par gène و deux gènes وهاد les types كامل تاع les filaments mycéliens primaires et tout، هذا كامل ما يوليش كاين عند l'hétérothallisme bipolaire parce que نقص ال nombre de gènes. Déjà كان gène deux gènes في ال tétrapolaire ولا un seul gène في ال bipolaire، وكان 4 allèles في ال tétrapolaire ولاو deux allèles في ال bipolaire. Donc كلش راح ينقص، راح تزيد شويه la chance de rencontrer les mêmes allèles عند l'hétérothallisme bipolaire par rapport l'hétérothallisme tétrapolaire. على بها راح ينقص شويه le taux de fécondation. وعندنا هنايا المخيره فيها عند les Basidiomycota هي l'hétérothallisme tétrapolaire. اصلا 90% راح يكون من ال fécondation تاعها hétérothallisme، 60% يكونوا tétrapolaires. Donc la majorité من les espèces نتاع les champignons اللي ينتميو لل phylum des Basidiomycota ينتهجوا l'hétérothallisme tétrapolaire. ومن بعد راح ندو نظرة على champignons stipitées، les champignons اللي كاينين في phylum des Basidiomycota اللي يقولوا لهم champignons à chapeau. واش فيه؟ فيه bien sûr le chapeau، le stipe ولا le pied، وفيه des zones annulaires et volves، ماشي كامل bien sûr. عندك le chapeau، la partie supérieure porte et protège l'hyménium. Le chapeau peut se présenter en plusieurs formes, couleurs et textures. من بعد راح نتعرفوا على هذا كامل en détail في l'identification des champignons macroscopiques. D'accord. هنا رانا نهضروا en général. نروحو le stipe. Le stipe porte le chapeau، هو اللي راهو هاز ال chapeau، le premier formé, mais il ne s'allonge qu'après formation du chapeau. D'accord. هذه la zone annulaire et volve, c'est ce qui reste d'une membrane enveloppant certains basidiocarpes avant maturité. Cette membrane est appelée voile. Donc, ماشي عند كامل les Basidiomycota، عند certains Basidiomycota، certains basidiocarpes يكونوا enveloppés par une membrane. D'accord. هذا كامل avant la maturité. Mais après la maturité يتنحى هذاك la membrane، يتقطع ويبقاو des restes من هذاك ال membrane، وهذاك ال membrane اللي كان enveloppé les basidiocarpes يقولوا له voile. Mais عندنا deux types de voile، عندنا voile général et voile partiel. راح نتعرفوا تاني عليهم en détail في identification des champignons macroscopiques. Les voiles générales, le reste. نتاع هاد ال voile générale يقولوا لهم volve، و le reste نتاع voile partiel يقولوا لهم anneau ولا تاني courtine. D'accord. هذا تاني راح نتفصلوا فيه en détail في le cours الجاي ان شاء الله. Donc عندنا deux types de voile, général et partiel. Le reste تاع من ال voile général يقولوا له volve، le reste من ال voile partiel يقولوا له anneau، ولا تاني كاين autre zone ولا autre formation يقولوا لها courtine. ال courtine راح تكون parfois à la place de l'anneau. وهاد les champignons اللي عندهم courtine à la place de l'anneau يسميوهم les champignons courtinaires. حين نتعرفوا على هذا كامل en détail من بعد. Donc en fonction de la présence de cette structure, on peut donner un nom pour ce champignon. Si on trouve par exemple la courtine ولا, directement نقولوا par exemple بلي راهم من champignon courtinaire. Ou si on trouve la volve ou l'anneau, les lames blanches اللي يكونوا مع بعضهم في نفس الشامبينيون ومع les spores blanches en masse et tout، كيما شرحت من قبل، تاني نقدروا نقولوا بلي هذا champignon toxique. Donc en général على حساب les caractères اللي رايحين نعرفوهم يكونوا موحدين بين certains champignons، رايحين نعرفوا هذاك الشامبينيون اللي بين يدنا وش يكون comestible، toxique، مليح ماشي مليح. الاسم تاعو en général ماشي شرط راح نعرفو directement le genre ولا l'espèce، mais على الاقل راح نتوصلوا la famille نتاع هذاك ال champignon. Voilà, donc هذه هي en général دينا anatomie على ال champignon stipité اللي عند les Basidiomycota, donc à pied et à chapeau، مع les parties ولا les zones اللي يكونوا فيه. نروحو لل fructification نتاع les Basidiomycota، يقولوا لها basidiocarpe كيما قلنا ولا ال carpophore. C'est le cycle de reproduction ولا de vie نتاع les Basidiomycota. Donc هذه بينا la formation نتاع ال basidiocarpe ولا تاع la fructification عند les Basidiomycota. وكما قلنا هذا l'hymenium, c'est la formation fertile من هاد la fructification. نروحو les constituants نتاع هاد la fructification عند les Basidiomycota. قال لك constitué essentiellement par des filaments dicaryotiques. اصلا قلنا هذه المحور ولا la phase الاساسيه et prédominante عند champignon des Basidiomycota, c'est la phase dicaryotique et les filaments dicaryotiques. Donc la fructification تاع les Basidiomycota constituée essentiellement par les filaments dicaryotiques. عندك porte les basides, bien sûr, dans un tissu fertile كما شرحت من قبل, c'est l'hymenium. Peut être différencié en pied et chapeau. قلنا peut-être, la majorité عندهم pied, chapeau, mais كاين اللي ما عندهمش un pied, chapeau, mais يعتبروا من les Basidiomycota. وكما قلنا في هاد les constituants نتاع la fructification، قلنا بلي هادي نتاع porte les basides dans un tissu fertile, entre parenthèses, c'est l'hymenium. هادي très importante. وعندنا خاطرش عندنا plusieurs types d'hyménium، وعلى حساب هذاك l'hyménium راح تختلف هذيك la fructification، راح تبدل لنا la fructification. Par exemple هنايا عندنا deux types de fructification عند les Basidiomycota. La différence بيناتهم هو انه l'hyménium ماشي كيف كيف. Comparaison. هنايا في زوج عندهم stipe، في زوج عندهم la base تاع شامبينيون، في زوج عندهم chapeau، d'accord. Mais la différence هنايا كيما قلنا في l'hyménium، هنا l'hyménium en tube ولا en pores. ها هنا en coupe يبانو كي les pores. وهنايا في هاد الحالة عند هاد ال champignon l'hyménium en lamelles، d'accord، كيما الشامبينيون اللي شفناه من قبل. Donc كاين plusieurs types d'hyménium عند les Basidiomycota، وعلى اساس l'hyménium تختلف les fructifications على بعضها. وتاني بركة عند هاد الشامبينيون عنده l'anneau، وهذا هنايا ما عندوش l'anneau، عنده هاد ال réticulum على stipe تاعو. هنا عندنا les différents types d'hyménium ولا نقدروا نقولوا تاني de fructification عند les Basidiomycota، parce que fructification différente على بعضها presque par l'hyménium. كاين des autres différences، mais ce qui est très important هو l'hyménium. عندنا l'hyménium en tube كيما في هاد la photo A، هذا c'est un hyménium en tube، يكون en général عند le genre Boletus، d'accord. Après عندنا l'hyménium en pore كيما هنا في la figure هادي F، عندك l'hyménium en pore. هاد ال type d'hyménium يكون عند les Polyporales، d'accord. ومن بعد تاني عندنا hyménium en aiguille، hyménium en aiguille كيما هذا اللي représenté هنايا في ال D، يكون عند l'espèce Hydnum repandum. Après عندنا l'hyménium en pli، هو هذا اللي représenté في ال C، يكون عند les chanterelles. تاني عندنا l'hyménium en lame، هذا هو l'hyménium en lame، يكون اللي représenté هنايا في ال B، يكون بزاف عند l'ordre des Agaricales، هادي bien sûr en général. L'hyménium en glèbe كيما كنا شفناه من قبل في les Ascomycota، l'hyménium en glèbe c'est un hyménium désorganisé à l'intérieur de la fructification، d'accord. يقولوا له glèbe ولا hyménium en glèbe، représenté هنايا في la photo E، يكون بزاف عند les sclérodermes comme titre d'exemple en général، bien sûr كاين des exceptions. واخيرا وصلنا لل classification نتاع les Basidiomycota. La classification des Basidiomycota، عندنا deux types de classification: ancienne classification et nouvelle classification phylogénétique، bien sûr نتاع 2007 كيما موالفين نشوفو من قبل. نبداو ب l'ancienne classification d'Ainsworth. عندنا classification adoptée selon la morphologie de la baside كما شرحنا من قبل، la présence ou l'absence de carpophore presque كيما عند les Ascomycota. كانوا يتبعوا هاد القواعد في ال classification تاعهم بكري هادي، وكانوا يشوفوا ويبازيو على la morphologie برك. Donc وتاني mode de développement de la fructification. Donc تكون l'ancienne classification على حساب la morphologie de la baside، la présence ou l'absence du carpophore et selon le mode de développement de la fructification. سما كلش basé sur le plan morphologique. Mais la nouvelle classification phylogénétique, بعد le développement de la biologie moléculaire, داروا nouvelle classification phylogénétique basée sur génotype. Donc, nouvelle classification, c'est une classification basée sur la biologie moléculaire. Un groupe de 67 mycologues ont reconnu trois sous-phylums. Presque تاني كيما عند les Ascomycota. Ascomycota, le phylum des Ascomycota عنده trois sous-phylums. ولا تفكروا معايا هما les Taphrinomycotina, Saccharomycotina et les Pezizomycotina. هادو les trois sous-phylums تاع les Ascomycota. Les trois sous-phylums نتاع ال phylum des Basidiomycota هما les Pucciniomycotina, Ustilaginomycotina et Agaricomycotina. لازم نحطوهم في راسنا باللي le phylum des Basidiomycota عنده 3 sous-phylums. وبهذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان. Donc نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله. Bon courage، سلام.